Dakkel at tulong iti agarup siyam agasot a learners ken nasurupat apulo at teaching ken non-teaching staff ti Lamot Central School ti baro a water facility a naipaima iti pagadalan. Daytoy ti detalye. Water is life. Awanan itinasken a pagdanagan dagiti estudyante ken kameng ti Lamot Central School nung may papan iti kasapulanda a mainom a danom. Sigun kini Lamot Central School Master Teacher and Advisor iti Supreme Elementary Learners Government Sylvester Lalan at dangaminan iti agatad iti 268,000 a water facility a naipaima iti pagadalanda. Water filtration ministry installed at Lamot Central School by the Water Filtration Ministry would help the school threefold. Number one, there will be easy access for all teachers and learners to safe, potable water. Dakkelnot at tulong daytoy iti agarup siyam agasot nga estudyante ken 45 a manursuro karaman dagiti kameng ti pagadalan. Number two, this will save the learners and the teachers money from buying commercial drinking water. May katlo a benepisyo ti pasilidad ket maliklikanen iti parikot iti waterborne diseases ang may sa kadagiti rason iti panag-absent dagiti estudyante iti Lamot Central School. Naipasidunggot iti nainget a water analysis ti pasilidad iti parangidaulo ni Robert Aragon ang may sa nga international advocate iti access to clean and potable water manipod iti Water Filtration Ministry a nakabase iti Estados Unidos. Before nag-retire, yang iti ang ginabagdak di PGA na niya ti kahit kung papanan nga charitable na trabaho advocacy. Napanood ko ti danom ta hindi ubing at libagyo ubing ka kamo mo ti waterborne. Kasarano ti panakaipaima ti pasilidad iti pagadalan ket iti go signal a mabalinan a mausar ken inuman ti danom a nagtaw ditoy. Ti proyekto ket baligi metlangan ay patumpal iti tulong ti agkabsat a Mendoza manipod iti California, USA ken duapay a grupo. Proyekto a para kay patumpal iti bisyon iti Lamot Central School Supreme Elementary Learners Government iti panangigian ni Lalan ken panangidaulo ti Student Leader President ani Ruth Vanessa Nayahangan.